IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idaw dawat ni punong barangay Noriel Pascual iti barangay Nalasin Solsona iti Provincial Government of Ilocos Norte ang matutuka na tirangtaya iti barangay da nang runa ket panawanan iti panagtutudo. Kinunana saan pa'y analpas tirangtaya ket madanagan da iti bumarangay no in kaso nga umay tinapig sa atudo ken posible ang malayos ti barangay da ken mas stranded manen dagitoy. Madamada nga po para ma'am. Ilang po di nga ko adamang po dati maudi nga poste. Hindi bangat na bagatan. Madanagang po kamay kintin ma'am na dati tutudong. Nung sabay kita po Diyos dati nga tawon, magpas na po ma'am. Kasi kararat kami kaligid dito sa barangayan, di barangay Lipay. At kami ngamin na barangay no ma'am, kakaasi nga ma-stranded. Mainay iti daytoy naggunay da nga opisyal ti barangay babaan ti panangusar ti pondo manipod iti Barangay Risk Reduction and Management Council tapno gumatang iti cyclone wire ang magtulong amang protektar karay iti asideg sityo no aglayos iti lugar. Inay na adapay dagiti boulder ana ipana tapno saan nagkaskarina nga sumreg ti danom kadagiti sityo. Nag-purchase kami iti barangay iti cyclone wire. Nga protektara mi DJ sumro DJ na mo nga sityo nang nangaroon na sityo mi bang marat na sityo li may basin kani kami pwede may isang pamalang cyclone wire di sityo San Miguel Barangay Lipay idi DJ mi nga ipan DJ cyclone wire nga naikat boulders kun DJ lang may mga sa mga pulo lang piraso. May palagip pamasansa na malayo sa kan may stranded dati barangay Nalasin iti Solsona no adda iti dumteng nga napig sa bagyo gapo iti pan naka-wash out ti dike iti Karayan. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.